rasain untuk terus muring. Kita nyambung semalam ya, video semalam ya. Masih penasaran guys spot ini guys. Apa penasaran? Ya ada yang lagi mancing rupanya guys. Nggak mau makan juga. Nggak mau makan ya? Gabusnya Tak koyai mulut. guys. Udah pindah, kita coba sini guys ya. Tong beli utang lo tuh pancing deh. Boleh. Berhasil. Hore. Guys, cucu laes guys. Guys, bedeknya lumayan besar guys. Takut. Banyak lagi guys. Ini guys. Kamu apa kelihatan? Hah? Guys. Lompong guys, lumayan besar guys. Mau pulang ya guys, dapat rezeki. Nah guys, lumayan besar guys. Hup. Perucel nih deh. Lumayan besar guys. Jempol. Masuk Pak Eko. Itulah. YouTube mainan dong. Ganti channel. Ini yang kecil guys, bedanya guys. Hancur kita guys, nonton guys. Kau yang dapat terus guys.
Lompong. Oke guys. Candet pula itu. Enggak. Guys, petik guys, lumayan besar guys. Ukurannya. Wah. Nonton guys. Nonton. Hancur guys, hancur guys. Tarik. Aja ya guys ya. Udah sore guys. Kayaknya nggak ada rezeki hari ini. Ya namanya orang mancing ya. Kadang dapat, kadang enggak ya guys ya. Oke guys, tetap ikuti keseruan mancing kami selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.